Mbiyabona abana b'amaso gucakondora. Abira matuka amange kuri 2018 cyande gitega. Ntari kunyara kogororoka, ntari kunyara kuragera. Echo gonko irwa kirigento gongo korerwa. Nabore narurete ngatigandangiri abana bamintu bainka TV. Osonde narurandore mabera nkonye kindi. Tubwati asitomenyete ntubwati kindi nabo tuligo. Akitwa matende nkurara. Kurara ngelinga kieke busetu akorete. Kurangere lindo anga. Akibire echo nki kusautu. What is happening? Collectively to work on 6,000. How do I raise 6,000? Friends, I give on my friend na bigo jai. Jai kase korasa. Paka no nchi na ba very guilty ngaka kina lero. Na lero kumwa keresi mianto merebes. Aho no gutatua rumoji. At my age, 65 years. Kina ngamo cyane tarabasa ko tambabona ntige bolere. Ko yaratindi korara ko ngonjoro butuko no mugaso. Butuko chitoro sangi nengo chokorange nanyora araire. Narangeri mbora gakyo mone none. Nabona buguma bwane bweraiga. Lakini ndesa uriyo kolemera ni nyoro iguru bukiro ngonchoire. Ngire no sotiko. Osonkoreire bunantagete. Ndabati njo mambi ngainkuirwa. Ngaingutukutu. Kone ndatukutu nesese. Kusipangire se aba Islam bao tu musikiti. I mean, alivu kusema karibuni. Aba nubi. Kusaba Islam. But kero mumuroyo wamenyete gaiga yokoreta mangana. Muri in fear bona iga. Very much in fear because no, I can't disown my own child. Think also. I have to bear with him. Kamwanje. Aja na eteire. Yani umuntu ari ko yanduseli make na atarusi yonsi yani imbe narara mato chitoro mate ndire mate ngurari so ne balimo na chitoro ichire turu uti mutwe twe basiri mu ngino sango marara mabera nabwate psychological problem umutunga ntubwati enkaya ito mate ndire ngurara kurata bote ngati abone stole biyaiga. Leave alone your combo. We have been here for the last 4 years. No, not 3.5. But areas to bugate nyombe. Here in tune of 70,000. Areas. Okopo mwenye room ya. Understanding. Bakini. Last month but one night I notice. Ila chitako sayo kumanga dadi yako. Kama bea yuko. Oko manya kubugia maro ina. Maraka topa. Nya sawa nkonye tenombo nankago chiari karara. Yari na boko nyiri na boko nyararambe yari ya kwari kwerende. Karara guchiari abantu bari weta uchikanisa. Usamari umiyaga cyane gahari. Achaka nkuke bakangiro wasisi. Wasisi no ndwariri na bagachi bakanga umunyagitari utamete onkore operation. Nkamanya kufura bagansubira na pressure. Karibu sana mwanchombo lirero Inka TV na nawo kwaniri ku Rwanda onse asotolire tikoro. Toikirega igale rero twatagire imeyo muchiyo Nyamataro ase constituency ya Kitutu Chache South asitwacha gutarira efamilia yemo ebwato muchando mugakanalo tulire sana berega gutwakiresi imintu buna Inka TV tochega ko mutarira ndetorokia abagusi buna chandegete abwate mechando eyachagete kero omumuro yachagete kurwara mental illness agacha engake yemo agako munginoye emioroga iga ase bigoti according na agotoeresa munginoye kururiro tanya gutara paka bone gachiba siabere chinyinge o iruchi nyagitari chinyinge kwa leru surgery lakini bado mongino tarabwena igotari kutabwati uwezo endeo siyo kuru nyumba uchikweligeria waonirie bintu byabo enkenga kibyonse bibone gamba bwatiro nyase bakobera bari gaiga Nyamataro asaturangiri gocha no bakomboete nishoto mugako yiga bwate emechando emenge sana atoeresire etora ntumbi yabu Inka TV tochare gocha gaiga atocha toeresire ntokobekera yo manchumulgereria tomanyenga kitoko mokonya usatoeresire nga mechando ya enga iyachakirete tochiandale tiganso gochiga iga mwae tuikaransenere tutegerere story ya mpaka mwelio onetane Bridget Kerubo.
mwanchumulire mwana nagotebi nasoira somuchi wo mugakuriro turigiri sana ubwate wo muchando emechando nene menge tinkonyara konyeresa nchebwe kanita itatu eresere erebweka atomanye ngakitoko mokonya na tomanye ngakimechando ya yeri karibu sana mugaka bia mono samalita ngakikuru samalita ngoro kwa Adolf Kebati tinten simba aige story ga kuru kanunda Nyamataru kanunda okay ya miaka mbwata ni 65 mungino nakuru uyu bwate problem akuru kwa Sheba Kebati watorigiri sana na tuabaligiri engaki entambe akirende mna nyasaro muya ndoche nga lero nabo tuapanikishwa tuamiranire tuikire uno kwa nikuwa nyasaye kwarengi watore sire mechando wate ne menge ubutang mechando wate mono mumungino orwarite ngaki umungina arwarite muganoro mutambe ndachake ngakishide yache ngayachakire yarenge togende maega yemiaka 2018 kero my first born urwarite ngakiyo one morning abete very violent akamwa kemioleta to ebigoti aiga nkemo mura arwarite ekeronda talengo of course ono wana sokire kwenye wana bamwa babere bana bamwa babere basokire umwana umwabona yarokite urwite kanisa kanyora ngino uraire kerogo ore injured ore in much pain ndende ngaki kera mwakire miole yita to ega chitaka gunse uchi ekerogonse ona in the event ya manyingalia kusamba korande enyomba mwana yake osakana kurangiri nearby neighbors bacha kumukonya balo simba konyo mungino fyalina bachita karangiri neighbors bakacha bakanyora mungino yo iriya agitumiole yita tegachita kaguchinse yekero so ende bakamuriski bakamurusiora nanche saulie bikuro byale ngumuchi akoba nale ngale ngacha ekona bikuro ngamyoka gocha ngacha tukabwatirana tukamwira Nyagitali ntanga ntuwa mwirete Oasis Oasis yega takiti anyoro gokonya kulikuwa kwa watakire kwa immediate kera nafsi chajite kaba affected pake spine spine yo mo ono tukaba referred ngaba among kaba referred which more teaching and referral Eldoret ne kibone ngento kialenge emergency kuikatura kane biri gaigesale that's after 2 days obona goikera bonega omungino awate spinal injury talikonyara gukora kende gyonse amagoko tatebe emeki affected tali no muscles actually talikonyara ko move aso gwenga tabwati mobility okay tabwati mobility tara chigwikira gabungo twere so ni mete story ya omungino obuna arwarite nentambe umwana yo witete omungino goso yo mwageto emioroga igase bigoti nere first born yawa bana mbali ngobwata nere first born nere na invested heavily nga maybe ko balende twabere train tigasi tigamo somia cha konya abandi nandi na gotebi na kolte gasi 12 years post office to kabari train so the best thing rende karona achiteka was to invest savana basically gagere abana abuna baracho gwe konya gusibaracho konya so mwana konya somire diploma in civil engineering Kisii National Polytechnic bakuyiruka lero nalina atakirende bono ndi child friends bamonye butigirie kibarua kibone kingia chite kolekana nali incident ya bete kero rende twairo mungno yo kwanza ntaracha no mwana omutana tini kwanza question ndoche kana achira sawa na first born second born nyaruka era na agenda na akolte form 4 chibe shikaburo chie college ako endre college akaenda buaye
No, she's married bwana igambo yari. She's married wana ambwa yari. Wana abandi babiri. Oyo mune ne college yali nyaruka the last born. Nyaruka a college ya kora diploma in project management. Ese a college ya mwete ali Nairobi kurukunga Kenya Institute of Management. I've got a diploma as a project management akitara nyora kasi ondora igwe kasi akiwina rondo jora nkon. Because the rest if I bet affected in the problem when I know 2018 kera na chikonyora chibese ngatipira gwate ndende ngina. Otherwise kiro mona bwate amaganio kwa ende college. But accident ya beta 2018 ya lenge incident ya chiteka ika kripo kiregent. Ndo ya bairani tima ya gabune family. Yeah. No even okole diploma in project management. Ne relative gite ya ite koranga ya ti ankonyo yo ne. Kiera by then como va menyete. So lende basically ona gwa bana mbwate bane. So turu chondo tayolikire. Ngobansi basometa lakini isko bali. Isko basometa lakini isko bali na bana actually ba kale kuligia chinjira cyo gwe konya. Arwa banyene bakwirigere. Bakwirigere. Ona we una tatu mwabo to menchande mwacha makanyora to bwati uwezo yuko ba support. Lakini hata beranga kitoro cyo ikonya ko civil engineering. Ona na kumurigere gasi mbe free. I'm free mbe free so mi abandi. Lakini bano nganyora nga boko ngubwa chire buruire. So lende nande nkaira na inse kabisa. Eranga kia chagete kuruara kwa muntu mete osomete mbaka uchire mbaka college. Kolire mbaka civil engineering akia chagete kuruara mbaka gacha oitangina. Well, mwana oyo gaibole tukale very stable. Mwana umia kabisa ese kenyoro. Can I say one of the best? Ese kenyoro. And actually no any bus na baran support. Njetima itinga kia chiteka eka nyalekana immediately after finishing civil engineering course ya aga develop oburuire kana mwirete nyagitali pate betengega ebokurunga psychosis rende bakatebinga ne mental illness. It can happen to anybody. Na bego ja through generic avera ja through environment no, it's not clear. But ta iboiro rualete. Okay. Na chagete kurore kara kolire college. Ya chagete kurore kara kolire college. Ali elina muirete kisi teaching and referral. Baka andifa uchese a psychiatrist. Ya gachire once ku Nairobi go cha konya ba usi. Kia ntubu at psychiatrist so. Ali mungu achete ko scan wa manyi ngabate abwate urire bokurunga psychosis. Psychosis in the sense ngalende mental illness. Oh no, kuruabu actually rende shide gachaka. Science kia chagete koroki. Chagete gotuara science chyo seka. Chyo ko bafani. Njirata ka very funny. No ko ba emotional. Ko ba excited sengine. Zachindo over the mood geterense. So ekabugate chisaini chire chinyinge ata gatwarire chire funny. But basically ngo chisam up una sign chire very funny. Kiata gachitwarire aboraje abomugani una inumwacha iga araba raja go seka kuruma mpaka marawa. Seka tubo sai. But that day is a day ndo cha be violent and to a point onoro cha ko misangna. It was the first time I very violent. It was the first time ndo cha be violent. So again to might go to happen. That's why ekara incident ya bete. Na ekera community ya that como okora mob justice yimukule. Ngate be one of his friends. Baga so millionaire high school. Omwana mo protect mo ira police station because ni might na rualite. I know him better. Ni might na rualite. No because
kara muire police station ayande tumaocha kora bada. So actually kile kia mkonyo kara muire police station. You know, ekero kwa police station mbrain mate wikuigulirwa mastaka whether you are sick mentally usembi yole. So lende amuigulirta mastaka at the same time nenje pano na irengi na raia Eldoret. Mastaka ya akakodra kuenda kuiru Kilgoris prison for 2.5 years. Oh, he was charged. He was charged. But having realized thing umwana ya arwalete wakamudischarge. Wakamurelease, sorry. Karaba murelease agacha paka ngacha kumuira bana madare. Ona jite nga deploy kera okay, alinge violent because na alinge muntu tale ko cooperate. Kera when it comes in nyagitari yako yuru. So ngaligia murabane ngaligie gali tukamuira madare. Na kombaite gali kia to kumulika omulini public means abara ikenjira disappear. Hata ebengo ko ndalu ko nyadi disappear. So I deployed ya murabana tuka komboe gali tukarua kinsa chiapo tuko ikamadare kinsa chia mambiri chikoki. Madare ka to igeto ronde tu atebe tu ngabano nyatabu atiana HIF card pay 10,000 aba admitted kara vera admitted ayande moto tigere. That's exactly what we did. Imbwate chibicha chiaya esesimi abo yiri chingoli madare. So kabero for 6 months. After 6 months bakanga krisimba kamotebia whether uso bwene ustara bwene you as a father nchuo wakane chibe so very discharged ikiara munta bwene tukoba beyond 6 months onyo tualre a sign of improvement. So in fact banga akivite simi ngagenda akaba discharged. Oh, you got for those 6 months no mwacheta kumo was like visiting visiting allowed? Yeah, visiting never allowed. I went there twice instead of going each month. Ngaenda twice ikiara bono ngotigero mo inchenda anje bweka nande ni nyoro muntu ngotigero mo muntu tayo ranya ko andro mo no unenda mu handle. So I visited him twice but still kumanyana alenge ngakiaga ndrete. So a bill na yanda tisa ekero na chikomui na I think na kwa some of the documents nga ba mboli 200,000 echinta bwat echibono actually na tema ko liya bayiri na basani bakankonya ngaenda ngamwaka ndangamuhinga muleta one challenge ira nelinga maliogo ko angina nere bado ngotumia ra maliogo yako ngotumia ra maliogo ikiara akunyo maliogo mpaka umunyagitari mukandi kiara nali kwarara no watu agweto ngakiende na mwire review wikaba anyakoba reviewed kirengaki paka kae sawo cha watebinga bonta kunyo maliogo se bono wabwene kabisa kiara wikabara mupimo pale so kwenda iskoya topic bona kartua muira na muira Eldoret mungi na bono uyu mboro nyo injury na muira Oasis ba sinyiru kumurwali pano ba murifaire kuchia Eldoret. Bono Oasis for the 3 days to aberto matenga nyole bill ya 60,000. Now 60,000 musiaba na ngaingurusi. On the course of kolikie fees ya 60,000 mambio kono aliandi kiabere ite. Maite wiki ya mana waya erte tara nyori 60,000 nganyoranga tindugo chiki. Bakti finally rende after 1 week na chite nganyora chiki 120 friends and relatives bagacheme tukakana. Ona ka tukakana a challenge yende bone ambulance. Timbwa tipesa bana ngwakana ambulance kiata kwenda by public. So awana ina chite ngaliki some of my friends bagankonya kanyora ambulance kamuira mpaka Eldoret nyagitari kitoko enda Moi Teaching and Referral. Kanyora kitande kabe shida upon admission but after 2 days not one take tanda
kama tukayabire gari ngo na stretcher timaiti kusine stretcher gekurukwa. Finally akaba admitted after 2 weeks. In fact the problem yaje pone kaba was mago kobona akaba alistip kiabono nerves chia kule muya kitali gete a senior surgeon kan advising mwakoyo yentoko kora a senior surgeon nere kurukunga Dr. F Koech tali kurushie mungino yoga umuire enya kitali yaje kuruku Top Hill Hospital. Naona chitenga likinande ambulance yende nyagitali njabwa ta ambulance ya lingeredi nga litukeli litukeli chia sabakata chionse naona chitenga li ngakombe private ambulance nkamwira kuche nyagitali ya kurukunga Top Hill Hospital. Kana mwira it's a private hospital manyeno yagante vinga ya egentora na banko mu admit lakini we normally require a deposit 100,000 matetimbu at 100,000 but mu admit njitikanga enda kakuliki chipesa so but mzuri akamu admit kara mu admit ngacha gusi kuliki chipesa but ntara cha gusi and the number 1 mongino ya hata tukubeke echuma omogongo echume e cost ya 500,000 maybe surgeon jirato te that's what he told me and that's the cost of echume ya mwekere to mogongo kara mwekere ekarata ya wanga echuma 500,000 kashikolangere kebuli etimu kat 500,000 but ata mungino ata kura bwena gaki ngenda kuliki chibesa kama they go ahead I murwali jitikanga enda gusi nchikuliki chibesa so ngacha gusi yona ite gusi naona tebeti abamate friends and those around me unebali to ko nganya ne birenga lekera mangana abere go still vante tiga gendra kurwali kutiga tura likichinjira chiko changa chibesa. So I went back to Eldoret kororalendo se ngaiya mwikiri kimatibabu. So na ikoro nkanyoro mo kole surgery obeke risk chuchumeli atebete nkara ngalene na ba kondi organize madeli na ruwe to tali kumanya tali ko organize mu so nkanyora na ba kondi organize nkatwara nkaben courage bono watenga wanti nkatwara hope ngatenga bonti kandi kibesa ngacha back ko koroshi muroveli kwe chibese maybe to fundraise stories chibese to lose to murusi to nabe discharged ngacha iga to organize fundraising but by the time nkwira na back ko akane bill ma ejete 3 million 3 million abune Eldoret. Abune Eldoret. Now 3 million, these are some of the bills na kwa rokia. Think watch some. Bueno, I got you to raise 80,000. 80,000. Bona kona ira na deposit 80,000. Munya gitali akasaka ante bimu ako na ko solifuade. Kenda ngo oli kichibe sonda tere. Nchina konyiro murwiro. Awana ajite gusi. Nkaroga na the best thing no na basani abana bara around mimbago ngo if you get you nene sana tiga ngende ndole abagambi unembi mwemsi ndolo simpa mbango na coordination ndende ndolo sini nyoro ko akirende na chite saba gambia tinta ko baira bobe ndo chingoyo kiroyo mona banga tikiangete lakini below 10,000 one of the chinde in the same financial position yelina na lenge. It was not enough. It was not enough. 3 million. One or two 20,000 or 15,000 jigo ko. So I went back in Kamate chibes chambuli. Ota won charge li muruira and then thereafter na pato jako nyako roshi murubeli bu wakana. Akante figa igendo to kora. Igo ko kende se eloya yeito. We wana ne. Ntuliko weso ya mangana bills elo ya ito nere ko ando
client clears ni ruwa kana bill so kaona agenda toro I think imbwate pakeli ro ya mwari gwetire kurunga musoniki gantebia gento kora onye gutete umuriro ya discharge gendo nyagitari ekwa a bill ekwa statement ya bill o interim bill kagenda back inkaliki 3.5 million nkamuirera kana muirera agante ibono ntagite title deed yao yo volemo tindi kwa valuation lakini agenda ndatere title deed yo volemo akamboli ngakibu obwaga ite kumutebya yonya gachite permanent ya ne nyumba ya bana ye semi permanent and there bwala Kikuru town kamweresa lende abantu mete taito ngacha nkuye taito nkamwirira ngasaini nsenga tigando seli murwire nyagitari lakini nje gwakana by the time actually ngo produce chekira 4.2 so lende ngasaini nga ningakane ongeire grace period ya 6 months ngacha numurwire Ugatige title deed. Ngatige title deed. Akire na ndu munyagitari agante to basi kwa no mungino gusi. Iko rabe gocha kumolete review kurugusi paka. Kirenga kia tagite review. Kambwega nyomba gaiga babe gokuru kwa molete review. Abana akolete igo. Okay, kwambwe nyomba Eldoret. Na kwambwe nyomba Eldoret tukaramenya for like 1 year. Kumwire review. You pay 3,000 over reviewed. Oli kirusina malio kwenda kwagora like that for a long time for the 1 year kwenda baya igete stogocha atuacha bande vya mwire Krista to basi ko mwira nka direct mwira Krista Marian Gusena Hospital opo kogenda bone review ro kira bono ochagire kugwena so that we understand the story ya bugata yo munyane nkwa ruchenga progress njaringo progress njaringo okay especially arthritis itaracha como taria na ya progress njarengo because na nkaranga tisa kogenda ka I think no expenses ichira iranense tibona na ere iritimbu ajibese kunye gwaka na nyumba ola lo so togacha twatuachete karatuli nyakitari Krista Marian wana nkweboliga my thinking ko overlap na tige bintu bindi eli tuikire Krista Marian my to mugondo ono chiet after 6 months eli to le Eldoret my to mugondo chiet igo menyete Eldoret for more than 6 months 1 year okay kwa nyoli tachibesa cyo gwakana nyagitari na nyoli tachibesa cyo gwakana nyagitari the 6 months na etu cha kailapse so paka nyole kotoda ngatema go fight ko bwato mu advocate yone ni pangin sometime kirendo ndoche ngano chibase chiambolite ngo bwatelie kine katigerani abanyolte ko toda nimbwata maruba paka iro mugondo paka oneli mu America. That is your original home. My original home nka aigese ndo bana nkombwate so lende ekarone nyagitari nganya ko explore chi option isoko iro senko iro mongne kia timbwati enga na abana bono bali barenga bankwanya no mongno ba babwati enga bane bale town Nairobi anu na pata puna twanya ramba bwati gas bana peko begas so nalieli na jete ko ligieli bistanga cha kwa mbwaga wega mo kana 6,000 per month and then nenga kombo paka half of this one ekira bana barache basi nyu asabakora so ine restitution nyanyo ratende bono totiga bana mangana Eldoret tuarule bono Krista Marian tuachira bono bono kurarang ko yubo kendu ekaro kendu bora arthritis yo kurarang ko yamalika akumwati bobe akumwatia ali pete tukachanga pesa ngeye 23,000 nkamuira Nairobi na and using ambulance an ambulance kamuira Nairobi asakurunga Coptic hospital
akanyora egento gekorwa agakorwa egento gekorwa acupuncture. Acupuncture chisindani yako betu chinyinge sana. Ali saa kuibobe chisindani chinyinge for like a month. A week twice for like 4 weeks. Pain ili ga chance ga subside ga chance. Kaya ya chance tukairana. Wale tu amete relative. Toko genda acupuncture. Toko ende therapy ya acupuncture. So after kokora akartua ko session yecho tukairana usi. Kaya tukairana usi. Ono ndo chinge problem ne eli. One, kurara ne gas. Two, malio kugora ne gas. Kiera abwate variety ya malio. Wikanywa maliogo daily. Wikanywa maliogo daily ayanda le na form of painkillers. Mate sara ite butuko. And I'm being honest. Kitande kirae kiroge kirega. Ono ikomonjole. Komonjole gochia. Mpaka ngata kanyora ngachi diapers chire expensive. Tigangole kirogo. Kirikibugate. You know. Ejin. Umelewa? Egere rende ya mbera rahisi kiera pampers ni expensive chimundo kuna expensive daily. Kwanza niliumia mwanzo. Ndabona tena hamna source of income. No source of income. Ndabona gochukwa ba kwangu zaidi ku afford daily and they are not cheap. Yeah. So rende ngagure kirogo ekyo. Gekuru kwikiru. Can see it ngokera tando ngukyo. Ikoko somorai. What is pose? And kwa kisibia kwirani. Egere rende to mo kolera hygiene. Yes. So okobata ikunyara kubwata kende object yende we can see chianga chia kamusi in the morning 6 by 5 mboget 6 na musibiri 7 na mokolera masoesi na ju pete nyagitari ato tetinga mwa mokolera physical physiotherapy before breakfast. Okay. So that then na bo dress up tuacha onyigo tsinero ngolia. From there wana lini tuagenda tunaanda masoesi. Kwana korokungo kwana ra kwana piyasa. Kwana mbiyale. Actually pongo taule tu. Tasireti voice. Problem nelinga nafsi jile chiumunyete. Na una arthritis ya chete maguga ya bone gari delicate. In fact joints tabugati. Yatabuji. Osikuligelia maokaye. Gari deformed. Oka sausages. Okay. Oka eat sausage. Why? Because of arthritis. Arthritis one target surgery. Surgery tuwa surgery chingi pakote. Tuwa te tuchino pona kole tuwe ya spine. Wana bwento kole ruwa bone surgery. Joint surgery, sorry. So that kurumwa. Mate mauga ya bwato kana. Usina bugatan. Wana inere consequence yokurum. Nere kwa gerurum day and night. Matente kurara ngelinga ga kieke busetu akorete. Kurangere lindo anga ga kibire jo nki busauto bole. What is happening? Ndo chingati ndagosra muntu to a point. Ndaja ndike ya. Kieke. So that is when you want to mmekuwa mkishika na mumenyeta higo imwonche tega iga kwa bayeli deni giri mubwate gitari bakaira ubulimo bakawon. Correct. And you have no source of income. Imagine timbo at source of income muhanta yolikire na no you call the diploma na kagitekero kene ngane rango tranyora gas ojo call the civil engineering diploma na rurwale bono arebona iga ngayamenyete. Igame. The first house. Maybe but collectively to work on 6,000. How do I raise 6,000? Friends. I give on my friend and we go to Casa Coras. Pacano and Chinapa very guilty. Na leren como agresi mianto merebes. How? So very sad. Poni ya tomerte hand to mouth no ngebe sai enkoje kolege meaning njitimbu atie kento ngachete pesa na bugato na gotebia biritua jagitari cha korapi mbwa te pesa ende
ahono gutatua rumoji at my age 65 years and ndabati njo mambi nga inkuirwa nga ingutukutu ona ndatukutu nesese kusibangire se aba Islam bao tukutu musikiti I mean ali kusema karibuni aba nubi kusaba Islam but bottom line ni njabona ma tinkwenyara because a priority nga to mongino tinko motika ngendanda Go meaning no nyore gasi wone gato kunyara ni nyore gasi tingo kora pi kabisa wono okagete no ende 65 angutindi kwa na kora kibaruka kirike within my energy akibono ngo mutigera ngakinko mutika ngoko murugera ngoko muira short call ngoko muira long call ngoko mokora basics biriya attack imagine no kuya giga onte ngagia abu so kuto ya ko batongo wika ngagia abu kuto nchi onjo ka uta muino can you imagine you know it's a sad situation like na bonda agenda usomonta ndaga ngande duka nchiche abe ngomnyoka very fast karonda tai very fast educated sa but still tindi shuanga na mutega aba matara onjo ka agu no enkolbole so kazi ngumu pole sana pole na igura mangana wo moetera na mange ende kuetere na mange mpaka bona iga 5 years for 5 years kero umuroyo wamenyete iga yokoleta mangana muri in fear bona iga very much in fear because no I can't disown my own child think of so I have to bear with him kamwanje Ano ikebe we can't see ka still in fear toko sokoti go mongina bwe ko mumuroyo kare gai ako ekipana kigento karabara ko mutisaje ko madara na abuli tinga ki kibono ngakina ande ko genda nere kiera there is that fear nga mongina ko maraiga mongino igo sara igo kweran pagante bia ntwe after discharge amangana abona bwaterabo abana acheterende matino ko bakini ara kwenda marabwate room yaye nabonko ne watchman ngo watchman yomongina nagai bono indonzi nandi bono abana mwa abande taikutakabarare that's the problem they are also fearing nakibata beratia ba komenya gai ko banari gai ngaki relationship yabo ngaki not good izi sorry onyago chata bepo mwana mama mwabo pole nasali akorete maite napo akamuchiko ko basori but you know abantaba bawuchenche mood every single minute consistent stay yo ngagi ngabano wegene no endiri wala ko ba karo sa ko lente ko wala ko ba apologetic but they have to ando kwanyora ando urivasiri kitwakwana ando chire gento kende so to kumwegena so this fear no ani njoma nyane lakini Mungu sawa manena konya yeah okay lakini wana nende bunanire kwa kwanire buyanga no mwana otogoitera can't lazima tumumenye nere gai go mwakomodate abande barabo bachire bamenyeta sabaire yeah ngo batanyare komenya gai gane mungino ere ngakia gukwana ose relationship ya eno mumuro yango yani ahote ngaki mwana one ngikose kiabete kiabete mwana nanjete by the way no maite ngumungino nero invested chibese ngo kumasomo chibese bangina bechinge ni maite ko ni bali bijasa ngumungino ne chinyene ari kon ari taskis town ande alenge leader ya bangine byombe so he had financial capability so ijalenge ishi so lendo mungino yo igakorera sana kara inyoire alikuegena kabisa so sai bono ma timbwati ento kalinga kirete ko sekera ngonya ikera ngoranga
no ndabua bua like vanongo ngena ndu simambi to cha kulia rera tibu tatumeti kende agitokoba roje as much as inde no mungino yo kai kwaro ri ndamutige ngende ngoja nyora tai gusokule actually now tenga karanta to kagenda maybe go say town we can't get neighbor no mwara Nchego tenenere. Neighbor tenenere anto iwa ngoenda town for 2 hours 1 hour like lina agenda Nairobi kuyu mwana na request abairi babere andende kuikoma ete baba bangina ka request ya bangina babere abare relatives bakacha bakamwombelisia kaenda kuyole ku Nairobi Rali ndende gende nga bone namutige sama okama yeah so lende basically ndani guchia mange mwana ona aja na eteire yani umuntu ari ko yanduseri make na atarusi onsi yani imbe narara maito chitoro maite ndire maite ngorari so ne barimo na chitoro ichire turu uti mutwe ya monjole andu na kunchinda tare ebintu mbire ngonya kumanya akogenda short call very frequent tanko dimbate kero kinate kuigoraiga naira response so ajini kalimbian denera timbate problem akito kwa muntu mwao more than 2 days yeah I know abena no mato manyete yeah maite na ko umuntu kole mereli kule ndo muntu nyake yonse kinonya gwatemire sana so abantu mbere bantu ngatatonya na abantu bangu bachiete yo nto ina unataka nkubolie swali ili swali linganga kiutanya korosa tinkorosa what keeps you going egende ko gera twagenda twachire safari ntambe nere elinga umuntu no yega twanjaine sana none kona igasiana yaerete tachieti kontiga gasiana nao tenye twabete trench tachieti ko kuminga nao musita bwati besa jina itenga moesto kingamate 50,000 each wana aendendera abana koranje njabone gasiana yaeri njetiganya kulisia ng'ombe twanyara mabere twaroselicha and imagine from the 50,000 asomiria bana wieka somiria bana umbeki pono mate akaro monta ko somiria bana ka ki monto yoro tali patan pasel ya so and then what time to ko boli sento anje to ko boli riswali ri tarachi ko genda so mulireli onka TV ulirele test wogi taita ko konya ni metengo plidore na barabu bonanga bagokonya ayene family yao family yao yenyene ngari ase mwamenyete kwante biri nere original home yao uri mubo unamwoneti abantu abo nyagitari bachite bakabona bone gambuli bwao barabunga kibago kwana your family members ko bakonya bale family members mwete na bangi ebintu mbire ndate botari ko boli fomo banyoro muntu karokara ndo kusukulira malioga for like twice a month for like 6 months muntu ya korasa basically ando barasire na inde asa a larger family yaito tindo jingonde nale liso rangon tigambe very sincere muntu bantu mbaye bali potential yani barangon like some of my 3 brothers we are family of 4 some of my 3 brothers tindo tanga para bale kinde financially insepare okay bagongo is there a way wa mwate betigu nechilo ichenye gitari muranyare kunyoro buli mu bwenu back bose bone gabwachire boli bone bwachete ande nkaranga acha te yogo salichi pesa none chindagule none liyo kera egento ngero konyoranga you will lose nese you ko lose tali se yurabu so I can remember things say tindo chiyo sinimbwe why lose more and yet you have issues no buriro yeah okay so it's a done deal bone inga muntu ratake gokonya unless maybe mochimo golo bole mwasangao murachi go settle
Yeah. Bakti nyoro bolemo. Actually abande baande ngoma tonyo ndibuga to bolemo. Angona kero muntu okoira mabati abere. Abendo agache nona kanyomba ka matobe. Nondi onye ndimbwata na ase a compound ne yuga. Hata ute nabonko rano nda bayiri bankora pakoreki. Banga mabati abere ngagache. Magantu na kanso in. Are you seeing that pot? So, again, the one Montorangonya, maybe, because I don't want to ask for so much. To come one way, I'll call you maybe in the future. Tapara would not have to Mamma, Agachi. Mwisco, what a diploma. Okay. I keep on, Mate, I've been told Koranga, you're unrealistic when you could no kwa bodi naona sasa ili mpaka bono kwa harusi. Na harusi de. One out and I know nabara bometa nenda rero igama tekera muntu nabwate chi problems chai. Ase family nabora chiko boli muntu nanya munyana nabo soka ngakera gitu ko ninsingo chiko saba help. Kera gitu kuna bali nabara mbabwate shida chao bagendrete ko solve basi family chao. Yeah, mbaro especially muntu at one time na gutumira 10,000. And acha gutumira 5,000. Na ndo enda kumubuli ka kyobuli. Pono nchentigira tomonene. Nyasanero omate destiny yane abana bane umongino yesa ujukolera especially umongino yesa ngomolera mabera nabwate psychological problem umutunga ntubwati enkaya ito mate ndengora arakurata bogote ngati abone story ntole biyaiga so kirenda Igone gento understand tinga gaiga masimole makombo et bado muntu nabara chega igajireri arore nga momenyete buya lakini tukwabekere buya nga makombo ete gai leave alone your combo we have been here for the last 4 years no not 3.5 but are has to bugate nyombe ere into tune of 70,000 areas akopo monyana room ya understanding lakini last month but one not notice kra to notice nga is a friend of mine musbat nale okuru kwa Julia mwako ya kwa Joshua and by the way Joshua and Julia thank you so much onye moja kuligereria gente why am I saying so kurtoi we notice yenyo banga mutaka ntie mosoka in fact babere about 5,000 each month ine chia ka ritora angontulia angonka kaliko se kulingane situation yo mongina anya ga igo kuigo kendu kane nyumba ayikora almost years ago so lende we have that problem here rent rent is a problem no nyamole ga iga muri kwa afford no rent is a problem they go afford no so struggle na Mario daily for both your son na mongino physiotherapy ngochere every Saturday physiotherapist atajeti mongino ta nandi ga kurigress amoka again aanza kukiraiga so wike physiotherapy wenda wocha 3 days a week lakini akota tai wa afford ocha Saturday so that onyakomo tarifas nande which is to work na physiotherapy igale a family friend tokumwaka na 500 instead of 1,000 okay na indere na bagocha mokorera like 1 month na alikichibese kama ngocha kumwaka kiara weekly tingo nyara yeah being honest okay yeah egura mechando mogwetera ne menge ende bona buna to kuchikora ngwante bi mongina timete gose nyara gosoka isko abantu bamorore mongina bona maite batamuruchi mbako manyangi twagwanire relating ngoyo gwate mechande yonse yeah ngota matoli buna to kunyara nyaka kunyara gosoka isko the better tomoro kinere abantu momorore buna gendrete to kuchikora mugano yo pole sana to gote pole makongo gwetere na mangira onincha buna na ikaranse ga integrate story timanyete maswali nkobuli yani na very confused ndengereti nga twakore chi story nyinga abantu bachandegete kira gitwa to bendo muchimo wao twanyora chi story mechande kunya go increase abantu bachandegete na inu mwachandikire gaiga lakini we hope for the best yeah abantu na bangi bachandegete skali mnenje
akirende ngochere ikasi gwatenga ga kinyasaye akio tari konda mboto ko like no na gotebi tari shida mo ni shida chinyingi uroje homelessness Mariogo na takiri sai as I speak Airu Coptic Hospital Nairobi for surgery arthritis chinenge chicherete surgery actually annual surgery abata kurumwa egera twarara osinero rara osinero koraki metabon no nyayo monyane bone gato kunyara kurara unarwarite na karara acha kubwana na yura acha gutumuka at the same time aikaranse teiga tari yabuye ko guikaranse ngabona aikaranse iga egere bona ngaki akweta imuti muke yaya ngunya kumukunule akururua no understanding what akururua kurumwa bona nande the moment yao tenga ntunya giga obole umara mabe bona gwatebit ganso nyomba bona sana so nyomba tara so nyomba ketuligererie kamera gaiga o plead no muligererie Inka TV mutabye problem obwate na kugani kwa onkoro kyoko alafu manya kwena nani namba yao yesi. Thank you so much. Bona rende gaki bia mane so gututari alitangan nje na mwigule na erasiro muganone igonko ngo plead as well wishers bali bara aligererie kwerende eclip ke na tali problem ya mombwate igombwate botatwalenga buriro bwomongno program Mariogo yo mwana oyo nangina atine igon korangane gasienkong and then mungu natakira agenda chikokole surgery kosirende pain yae ne iranense kianto ikurara butko mugaso gaki ona algo sabangaki nto kobeka antwe nga inkitora nyore osenki totagete keli muntu akora mwete bintu mbiro koboli uranyore koboli ebinge keli gati muntu ara kurunya saa tenga tigamba kone endara ba konye ke tutashukuru otherwise igondo chenga timbwate hope kiera tindo chese ngochi kokora in the sense that pesa na abwate yo onspi ya rat naona ti ina bol mobo naona tinga asobobe mongina na ariko tiga mongina chandike oso mongino twarure nere asatambe aumie osabe tabo nje buyeka komenya bila mongino ye ere useless yeah so lende challenges na chitu bwate ntuma itineri to komanda neli bono mate turuchaine bono konya kwa nae bono rale bono mubwate surgery ya bonna takogenda surgery nto bwate ya bwate kwenda Coptic yes Nairobi the sooner kwenda the better ekera Mariogo amauga yagenda takuliyegwa mate ntaite morete iga omubwate iga koleiga abuko ngakubuga ngachuko both arms mubwate pay bill wase pay bill asa ne namba ya mugutumia namba turatumie yesim yeah okay na namba ya yesim se namba ya yesim igere M-Pesa that is igere 0722 81 42 67 ibono ego some Elieta ya mura Sheba Ongaki namba ine ya mongino nera ngotaka natumia nero gutumia namba yo tali gutumia useto bwati nero kine ato trarte gutumia nero irora bona namba iyo na Marieta e kamiri Sheba Ongaki 0722 81 42 67 inere namba ya M-Pesa ntuna litukutumia namba ibere natukutumia ya nero to gutumia na pay bill ende ntuntu mwaitenga kigotoka ose morarosi bad turarosi ya okay anyway buna toko chikororo mongino nyaga kunyara gosoka guchisiko so igure pole sana tiga we hope for the best monto kuligere rumete nabo montara aligereri anyore nga okunu yone story yana tate gokonya
niko beka tole namba ya yes miga bwa screen no igote ne namba gutumika ni namba yo munginoe nero komonyora iga ase family ose nero gwikere family through namba yito kobeka iga ya sheba ungaki nero munginoe tiga torale gose ntonyare koria to mungina isko torre buna agendre to gose condition ya ngakire to chiandare umancho muligere. Mwacho molire twerandire gocha no mungina buna twabatebi twatemere kumurusi nyumba no mwarogire yabeire akongu sana no nyino gutacha abwate problem utari kunyara gutacha buya igo una twamusoke ko nyumba achegega nari ayo uligire tinka TV okunyara kumuligire likwaroranga e condition amenyerete neriri ose problem yetu abere to ku explain iga igo mugakoye una beire ga gotetebi ngakyo munginari wanega ningindengeltega kwanyogire the picture buno munginari no gosoka ku nyumba iga sokigu efengento yeito osaye mwacho moligire umuligire orale buna agendrete karibu sana mungina mbia abana b'amaso gutondora abira matuka amange kuri 2018 nchandegitega ntari kunyara kogororoka ntari kunyara kuragera echo gonko irwa kirigento gonko korerwa nabore narurete ngatigandangiri abana bamintu bainka TV osonde narurandore mabera nkonye kindi ndubwati asitomenyete ndubwati kindi nabo tole igo akitwasabira mabira ndubwenso yo toligerire tiga tokonye kindi keria kunyara sa mabira gaki abana bane yo mugako totheresire buna mumenyete gaiga una nainde condition yao yachagete twarwarete accident yo kwanyorete ende no mumuro nero koreta mangana otoresire gocha nabo igo mumuro bado no mumenyete nere gaiga no tomenyete nere nara karumu karia no tole ne to onege relationship yao no mumuro ngaki ona nabere nkongu nera mario gaya menyerete
Eto chande gete tomenyere togokongo togotenge Nyasaye gotokonya onda tokonye nonka besegere gose nindwari winchembe buyarinde kinache nabere kerema egere ninya gwekorera gose obogima mbogenderere baba orore buna mo wekonya okonye family nende munya biashara kwaringi umunya biashara omokongo wana kwirigeri tata baba Mocho moye noro chomo ngina buna gotoresa gaiga plead ya babwate gose okogani kwawo nkoringa banyare kuruga iga bagende nyagitari ongeresire nga surgery nere babonete kogenda gukora uno mugaka tweresa gaiga ende no mochango urarugo cha se family noro ragere nga barabu banyare kuruga iga bagende nyagitari nera irane obugima bwaye bwa kawaida mbona iga muna mumete no mugaka kwante betimaga eweka chinga kikwarura nga o mochande kingweka chinga kinara nga mochande tarabasa gotamba bona ntige bolere kwara tindi korara ko ngonjoro butuko no mugaso utuko chitora sangi na ingoche korange nanyora araire narangeri mbora gakyo mana none nabona bugima bwane bwaeraiga lakini ndesa uri okoremera ni nyoro iguru bukiro ngonchoire ngire no sotiko osonkoreire bunantagete gakina kinari gosabira nga abarigeretie TV yanka TV rero iga gaki monkonye kende uri okorore birerebi narerire gochese muri akiaso yoko boko kwae kara rutekende none geke nabo gerakonye kende gaki none kwamenyera obokongo emyaka ndoche nemenge kwamenyera obokongo emyaka emenge ko 2018 no gosoko tari gosoka amenyete nyumba baba none ge condition yao koruru nyagitari mpaka boneiga anga kiere bonei go improve bona kana naruti nyagitari nari kunyara ko yani nari ngekwenyara kende yonse naraire se naraire kana naruti nyagitari ngachanganyara ko bagingota chake ake okay ende ngusabira tori Nyasaye onyeboniga at least kwanyagira nonye progress nero enke gotomanyete ngaboniga omuntu ratugire yonyoro bokonyi tokomanya asa bokonyi bokorwera ko baba na bora irani nyagitari oira no bugima bwa kawaida bona at least mugendere na abana bawo buja muna mwaringi ona litwerio gocha kuumia nonyare gotoresa ngakiaringi litukeringo cha kuumia niyo naraire nyumba natumugete na chetande ingirete ano yagacha keracha ngara yuko tadi yako kamate ayuko chekinda irengo cha kubwepa mora ire nyumba gosero kwaringi aringe nyumba tu kanyo ikaranza sitting room ngacha kanya na umisikire igo konye nonye mwa twagire gose kumina na nere gose achete tukosai achete gose kumanga dadi yako kama ya yuko okomanya kubugia maro ina pa mara gatatu pa Nyasaye onkonyete nombo nonkaguchiari karara nyore ina gokonyeri na bokonyerera ambe nere yakorire kwerende karara guchiari abantu bari gwita uchi kanisa usamariumi yagacha nega hari achaka nhuke bakangiro wasisi no ndwariri na bagacha bakanga munyagitari utamete onkore operation nkamanya kufura bagansonera na pressure irie kaba iguru nkaburu mubirumuma ona rito chitukoruo papoko basorora bagocha kundusiororo ekerafta twakore na ndo mochango turite useire nganta inyure akongira Eldoret no doctor ko echa chitegonkorera nande kabere bono ande surgery ngama surgery ngama ocha at least bono kufuruku gubasira bono Eldoret no nabere mpaka ngama ocha kurwongacha bono buna konyugwa kwa rurega omwana okorira mangana yochire mwachire nyagitari omisire nekenga nganero gerete bono igore gaiga ikaranstay ere kwanya komorengera libubu osabone ganga kimurime abana benche na mutigirite Nyasaye na ndina na yete nyagitari abanyagitari bagante bibinte birero ngwape nibire tonya korengera ubugima bwawo sabira no mwana bona na botomenyete bona bo mutigirite Nyasaye kwara bano kuibura ko kindi ndio gukora nere bagete natari wanja kwaye no mwana konya nasomire ukurire sukuru etete buya urenge college ya civil engineering
Leno mwana ora kinende kende nkiyora kore bono na gwatebe to gwitira bano gusinkwa bere kere makwabe one ngura atari mwakwa nene Musonya guchokora buno rayo nyomba yo bano maite na bagutwara ubu maite na yo korora ngaye tutware tigiraje lakini bano na era chimba chiri maite mutana boko abo korora ngano ngakingo enda kumburia ara chikurie situation inde ako ako bono no go approach onega ni matega ga masemo manyete gari bole mumbu achiete ngege mokomboete na enkunyura mario gokera rituko lakini chande tunone chinta terechi gutindi konyora baba amenyerete kuye karonka likero ndoji chumusamaria ntebega chiugure ndoji chandara mabira ntecho tonde noni bituma ana batomenyete iga Okay, pole sana mongina. Orwante nene tintaite konya gokobeka isiko gaiga mono no nyese buno ikaraste bono iga. Watoerese no mugakona eresa buna mumenyete nkaga iga twarogire condition. Condition mumenyerete pole sana. Tukosabira maya. Sabira ni baba akina nchengo basabira maya simoko wenda nanga TV yetu ntonyanji tondi benso kurigirire akikubaranja mundaso yoko boko kwaye bose ninkonya kanda kemna bantu cyo kwandinya gitari itu atebigo ebese ni yere igore tusiri ngitokora okay pole sana nyasaye ngo gukonya asante masabira nyama mwacho muligereria kwarogire umongina weresire gaiga condition amenyerete teribuya no nyamo muroye akoreta mangana yako tabanga tagwitira still Hassan nende namwantite bado amangana ya naire tanjete gukora mangana ya okoba ye mental condition kuko psychosis buna batoresire abwata kamanya gocha goitanyina nende tarenge buya tari mentally stable no nyemba kabone iga iba konya gotema ko muamari yogo akira gitko bararo gose condition yengo chinchire umugaka ngwante bi demonstration ere kware gotoroki abuna mumenyete gaiga umungina no nyina magokaye tari konyara kubwate gento muntu narora rigere utaite kororanga no toroki the condition ose demonstration tubunari Ikira aiga amoka ya rochimare una sausage ga bimbete actually gekaro ikarante wikobo kunya ku massage ngora amanya kurambuka gusirenda nerve relax aliata igu pain otherwise erabu ka wikaransa iga pira como massage abeko be problem arare pako kuminga nikibaro ge komurende ndoche ikarante tembiare so iga taitunya kukunu kereta keri ikarante te no ndiriara ile kusigitoro kitaramu bwata so koro koboko ande wacho koiga wacha ogochakiraga kwanya kogenda uchigoro so kuriye liugeli gandi bwate problem akega ona elibono kuri avoid yake wacha iga ona ikere nayo como kolera physiotherapy ona lazima mukore physiotherapy oche liugeli na lio litete ga surgery gete okay iga ono wacha na indega aiga ono magonga abona kuigube iga ono utakolete igata ku relax ikaranze aiga ona igata ikaranza for long okay ndo ntalinga nga karaikarante bono nga nae ole frigo ko motiga igo ya ole nere obolindi lazima kiro umuntu atoko umuntu tagosoka ogenda ndonse kunya kumburingi saiga nalibono ga ige sakoromu kera no harabe mono kuchonya ndiria taikoromu tingo twara boko kera linarare no menga bono kurara nkuyi sauri ukorumwa sauri yo emekiko na fikiraire ko begazi okay bono sikuliye no na ga galigo kwere ndetere ngane
Maleng'ana. Ono maugara kanaro kuna gusigikiga. Egende. Sa koromu onyora ngabono. Na ya relaxiri. Tulira. Bono womenya to ikida ne linga kiye mbutuko ebe mugaso. Ebe mbutuko ebe mugaso. Okomenya uko ataiko kwa break na kukubwate gasini. Lakini ndio gwatemire kuremerera sana. Aremerera sana gasinge okoraga yi. Tari bantu bonse baide bakobera no muntu wari temyake yonse batari korosa. Ane tu analete kurunya gitari goja. Ono embwate duty roster yani. Maite nga wikamboke saa 10. Bwati amaje. Musibie. Ikomine among kuma korande therapia yo mubiru na bono nganda gusigikiga. Egwika saa 1 moero ngoli yae. Nganye mugaso otongi saa 3 gasaa 4 murete sikotero mugaso ande muirani. Okay. Yeah. Ngono ni ndagira ngwikire ya bobokong. Bokong sana. Muri konyora ndagira. Ndagira bona beko bobokong kera onye ndiringo soka. Usembwate space yogo soka. Ngende ndigi. Kaki ndoji ngani complain mono. But igano onde bono timbwa chinsa yoko genda kubaligeli kusekweli. Bona beko begas no ne lyoko nyora. Kia bono unless na akire relative gete na mu explain ringa lero tingabwati kende. Nalinda atwale okwigena ngale na bonda isiko konyora ogokonya. Lakini onye bono karo kende tindanyora muntu ngwakire sini ose mbwate matumaini. Abakonyora ngabono abeko beke barua yako. Ngana beko beke barua mukurage. Okay. Sa mwachomolire kwalire yi kwarogire obokongo bole gaiga tokurire no ninse ngo sinyo gento ngo kwana ore mogaka no nyero monyene tari gotimokote birenga as long as omongino yoye ari gaiga asekero geke nyero monyene takunyara no nyino kurara takunyara gosoka kurugaiga agende no nyekwegeri gosekorigeri familia yae no nyene ndagera nkobere yabe problem onye kwalire ile story ene no gwate omoyo bogwanche gosomoyo bwa mabera otagete gochangere familia bagende nyagitari onde taite okora no shopping nobody momba bwati asabanyete bonege bakombwete rent is a problem gaiga enamba yabo nkobe katore gaiga enamba ile koleta ile tanga shiba onga kinere namba yo munginoe nero bagutumika bakeresini bachangere gosononya advice yabanyagitari kekene gyonse obwate ora abase gochanga gose omoyo koirenga okorugo chagaiga aseko batomera mpesa yao batashukuru sana nina nyasaye na bakwendera buguseseni tankorere gabo omugano oyo gaiga kuru ase kinyoreke gya kanunda imenya mataro ase constituency ya Kitutu Churches South Marietani Bridget Kerubone Ninka TV.